Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan belajar pelajaran bahasa Arab ya. Sebelum kita mulai, mari kita membaca doa bersama-sama ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Anak-anak silahkan dibuka buku Al-Ashri kelas 2 halaman 90. Buku Al-Ashri halaman 90 ya. Atau bisa melihat di layar monitor. Ustadz Ahyar akan membacakan ya bahasa Arab hewan-hewan ya yang ada di gambar ini. Di buku Al-Ashri bagian atas bagian atas ini ada tulisan al-hayawanatu. Al-hayawanatu. Apa anak-anak? Al-hayawanatu. Artinya adalah hewan-hewan ya. Hewan-hewan. Di sini ada gambar kuda. Kuda bahasa Arabnya adalah hisonun. Hisonun. Sebelahnya ada gambar hewan apa ini anak-anak? Gajah. Gajah bahasa Arabnya adalah filun. Filun. Ya. Bawahnya kuda ini ada gambar anjing ya. Ada gambar anjing. Anjing bahasa Arabnya adalah kalbun. Kalbun. Selanjutnya ada gambar apa ini anak-anak? Ayam ya. Ayam bahasa Arabnya adalah dikun. Dikun. Ya, Ustadz Ahyar akan membacakannya dari atas. Anak-anak bisa menirukannya di rumah ya. Yang paling atas ini ya, al-hayawanatu. Hewan-hewan. Kuda, hisonun. Gajah, filun. Anjing, kalbun. Ayam, dikun. Sekali lagi. Al-hayawanatu. Hewan-hewan. Kuda, hisonun. Gajah, filun. Anjing, kalbun. Ayam, dikun. Ya, itu saja materi bahasa Arab hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.